Ya xi Masinisa, teččur d tiḥkayin. Lḥaṣun, ur kkas ara di lmakla-yagi. Sewweɣ-tt-id s leqlal. Masinisa ur d-yenni ara di lawan. A wellah ar bninit, d ayen kan, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ah oui, yelli-s n Ɛli d taɛebbajt n ifassen seg wasmi tekcem s axxam-nneɣ. Ama ɛemdak a yemma, akken qqaren wazi, amek i tt-id-tewwi tderɣalt ad ččen warraw-is. Akka a mmi. Ečč, ečč, ṣaḥa-k a Si Ɛumer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ameɛna, a Masinisa, a mmi, teẓriḍ, ilaq ad tesferḥeḍ tamɣart n yemma-k. Ad s-d-tawiḍ albaɛḍ n yiwet ara tt-iɛawnen deg uxxam. Ur tt-teǧǧeḍ ara weḥd-s. Wellah s tidet a Si Ɛumer. Acḥal ayagi nessarem nekkini akked yemma-tsen ad nefreḥ i lefruḥ-nsen, i zzwaǧ-nsen. Dɣa wis ma ad yernu fell-i ukustim akked kravat ma ɛeddaɣ deg ṭaksi. Ha, ur ttagad ad tebɣa, d ayen tgerrzeḍ maḍi. Cwiyi. Nekk xḍiɣ, ur zwiǧeɣ ara. Akken ay aɣilas, ih. Ečč-ta, ad nečč imensi tura, ečč-ta. Akka a mmi, acḥal ayagi nekk deɛɛuɣ. Nessaram am nekk am baba-k, ad neḥḍer i lfuruḥ-nwen. Tura lxedma txeddmeḍ, Allah ibarek. Yegra-d liser, nezdeɣ. Ilaq ad d-tɛemmreḍ am axxam. Ečč-ta ya ṣṣeḥḥa-nwen, ečč. Ṣṣeḥḥa-nwen. Ya xi, ya xi, Masinisa, ay teččur d tiḥkayin. Wagi, Masira, tagi tettqeṣṣar d ageswaḥ. Yiwen ur as-yezmir. A si zik i s-iɛemmed tiqsiḍin. D baba-s i t-icba. Ah, daymi. Dayen, semmeḥt-iyi. Lḥaṣun. Ass-agi, Si Ɛumer, yella d acu yebɣa ad wen-d-yini. Neɣ d lxir kan a Si Ɛumer? D lxir. D lxir, a Dda Sliman. Aha, Masinisa, ini-asen d acu yellan. Ala a Si Ɛumer. Wekkleɣ-k, d kečč ara sen-yinin. Bɣiɣ ad ceggɛeɣ Masinisa akked Ɣilas, i sin yid-sen, ar lxareǧ, i wakken ad dawin, u ncallah ad d-uɣalen ad ḥlun. Amek? Ad tceggɛeḍ Masinisa akked Ɣilas ad dawin, ad d-uɣalen? Anɛam, ih. Ur ttizmireɣ ara lxir-ik ma txedmeḍ akkenni.